Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱o̱rä bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱o̱rä bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱o̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Mi ɛn täämɛ, ɛn täämɛ ruac ci ka̱m ɛn täämɛ. Bi nääru, bi lɔcdɛ bɛ kɔc. Kɔn nuääri tin kɔ̱kiɛn bi lɔcdɛ kɔc. Bi lɔcdɛ kɔc ɛn täämɛ. But whatever they want. You know who you are. Ŋäci rɔɔdu kä rɔɔdu. No, ɛn go̱o̱r rɔɔdu ya, mɛn bi lara. Dial in gua, yɛn nuäär dial tin guic. Today, liŋ ni kɔn pay dhiec, kɔn pay dhiec, kɔn pay dhiec, bia guic ni cäŋ la yɛn. La dee lɔn, bia guic ni cäŋ, bia guic ni dee, bia guic ni wurɔndɛ, whatever you be, min tɛth lɔcdun. Ram nyierä, ram nhɔkä, it's okay. But min la dee, bɛ li̱w walɛ, kiɛ bä tek wal. This is my choice. Ciɛ nak nak gat dan, the same. This is my choice. Ciɛ the same. No. Ciɛ the same. And that right now, right. Tama right now, you are talking. You are here with us. You need to be patient, kɛ. Jɛn ŋo̱o̱n nɛ yɛ. Thil buɔ̱m dɔ̱diɛn right now. Thil buɔ̱m du kä ɣöö bi nɛ jiök. Ka gua̱a̱mɛ, ka duëël, ka ŋo̱o̱. Ɛ kä bä, ɛ kä bä, ɛ kä bä. Ɛ just bi ni ji̱n. Länh ni tät kɛ wi̱i̱ thɔr biɛn bikɛ bä. Mɛ muth, mɛ muth, ɛ guɛyni tëkdä kiɛ guɛyni lia̱a̱dä. Mɛ ŋäth nɛ ɛn tämɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Mɛn bi nɛ ŋäth ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bia kɛ länh kɛ piny, länh kɛ piny kɛn diaal kɛn tɔ̱tɔ̱, länh kɛ piny. Cɛn mac bi ka̱m kɛ. No, cɛn mac bi ka̱m kɛ. No, taken. No, no, cɛn mac bi ka̱m kɛ. Kɛ jɛn mac nak ran. Ɛ bä kul ka̱m kɛ di. Ɛ bye. Okay, but now keep telling my sister. But my choice, ɛ bä tek kiɛ bä li̱w. Bi tek. Bi tek. Bi tek Apollo. Bi tek. Käm ni ɛ ni piny ɛ biɛ la ni piny. Mac ɛmɔ, mac dun ɛmɔ. La ni ɛ piny käm ni lɔw gua̱dɛ. Ɛn ci yiey kän te cikɛ kɔc köö ci ruacdä ciɛ loc. Ci ruacdä ciɛ loc Apollo. Ci ruacdä ciɛ loc kä nɛɛnɛ ji̱ tëk. Länh kɛ piny. Länh yɛ piny, länh lɔw kä mi ɛ gua̱dɛ ba tet ku ba kä käp. Bi nɛ ɛ ŋa̱c ɛ guɔ̱n ɛ nɛ ji̱ ram bi tëk. Okay. Tɔ ŋa̱c jɛ ɣöö ci lɔcdu cɛ buɔ̱m ba ruac na mi ci ruac kɛ nɛy. Kä ci ruac ni tɔrɔ ci kɛ liŋ thilɛ ram, thilɛ ram mɔ nhɔk ni ɣöö yɔk kɛ ɣöö ci li̱w bi nɛy ɔ bar nɔk. Mi ro, mi wian ta dee kuɛ ruac na kɛ what you feel, I feel it. What you going through, I'm going through right now. So ɛn jɛ na mɔ ŋa̱th ji̱ kä bi trust, I trust you. Kä ji̱n ti kɛ riet, la ti kɛ riet. Mi ci thuran ɛ yɛn tɛn ɛ kut thil mi den ɛ luäk ɛ, ba den ɛ luäk ɛ riet ɛ wä pali yɛ ku piny. Pali yɛ ku piny ni muɔr jɛ nɔ bɛ la ruac kɛ ji̱. Kɔn ku ni ki̱n ni ji̱ busy ni ɛ kodi widu a focus ku ɣöö bi ruac kɛ ni bi ruac da biɛli. Ci ɣöö i̱ min ci lat kɛ ŋu cu cak cari ɛ cɛ one time ɛnɛ. 1 hour ago ba la ni mi dɔ̱diɛn ci tëëdä. Ci kɛn bi näk a tëk. But käm ni kɛ gua̱a̱dɛ. Apollo, käm ni kɛ gua̱a̱dɛ. Please, we love you so much. Please, don't do this. Ruɔ̱n nyai cɔk. Can you hear me? Yeah. Liŋ yɛ. Liŋ yɛ. Ɛn ni ma mi liŋ ruac na thilɛ nia kin pal kɛ ti tämɛ kɛn question ruɔt cu nɛy beny ga̱a̱c. Liŋ ruac ma lat kɛ mɛ ji̱n ram mi cɛŋ kɛnɛ dee biɛ kɛnɛ dee la gat mi duŋ ti. Pɛlɛ mɛ ci duɔ̱ɔ̱r, mɛ ci duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ pɛlɛ ruɔt ɛ ji̱ naŋ kɛ kumɛ. Tɛ lat i̱ tɔ̱ ɣöö bi rɔ näk kɛ ruɔt, don't do that. Tɛ kɔn i̱ dee nan ti dee ca i̱ cop tin tämɛ bi nɛy ba̱ny piny ɛ lo̱o̱ tin dee. You can think. Käm ni rɔɔdu kumɛ, ɛ kumɛ ji̱ naŋɛ, käm ni rɔɔdu kumɛ, käm ni rɔɔdu kumɛ ruɔt dani ma. Kä pɛndiɛn ba pɛn mi gɔaa right now. Käm ni rɔɔdu kumɛ ruɔt. Wieni. Käm ni rɔɔdu kumɛ. Bä kä thok, bä kä thok nya juɔk. Käm ni rɔɔdu kumɛ. Käm ni rɔɔdu kumɛ gani ma ruɔt. Ruɔt nɛnɛ, ɛn mɔ dɔŋ mɛ ti tet kä dɔŋ kuɛ ruɔt. Nya juɔk yɛ culen wieni ji̱n. Ruɔt a wiɛ la jɛn. Ruɔt a wiɛ la jɛn a bɛ yiey kɛ bɛ kɛ jek. A te ruac na ma ruac kɔn a bä kä lath piny. Kuäŋ kɛ piny gatdä, kuäŋ kɛ piny mi liŋ ni gatdä kɔn ɛ nya kim pal mi gatdä. Liŋ bi liŋ ŋuan kɛ liw. Thom ni kɛ ruɔt. Thom ni kɛ. Bara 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 bara. Don't do that. Don't do that. Don't do that. Don't do that. Ruɔt. Ruɔt kam ni rɔ kumɛ. Ɛ kumɛ naŋ ni kɔjɛ kam ni rɔ kumɛ ruɔt. Just come, let it go, let it go. Kam ni rɔ du kumɛ. Liŋ ruac daga nyima kam ni rɔ du kumɛ ruɔt. Diri guic ni nɛy mi ci nɛy wiɛɛr ruɔt dara ɣöö ci nɛy piël mi ti thi̱n ɔ. Dara ɣöö nɔ kä ciɛ ɣöö ji̱n wut bi rik i̱ dhil jek wul a jek rik kä mi ciɛ lan ɛmɛnda. Ba läm ni ɛ piny. The law is with you right now. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ni ɛn kɔn dee nɛy läŋ ni kɛ. Mi na gɔaa ci lat ɛn te ci rɔɔdu lat kä telephone la ɣöö ci ben kä live bɛ jɛn ɣöö bi nɛy luäk bä kä bi nɛy täk. Thilɛ riɛk. Kɛn wä ci rɔ lat kä live bä nɛ gɔaa kam ni rɔɔdu kumɛ. Thilɛ mi lɛl ŋu. Thilɛ mi lɛl ŋu kam ni rɔɔdu kumɛ. Kumɛ naŋ ji̱ kɔcä. Gɔaa ɣöö thil i̱ duer mi ba ji̱ kään ɛ ca ji̱ luk ɛ lɔ wä nɛ mɛ lät dee rɔ kɛ self defense. But yes, yiey ran mi cikɛ jiɛn, cikɛ jiɛn. A cieŋ wak i̱ bi wiee di wiee. Ɛŋu ci wiee? Kä mɔ lɔ kɔn wiee ni kɛ ti nyuɔth ɛ Facebook. Cu mɛ mɔth mɔth käp. Cu mɛ mɔth mɔth käp gat nyiɛɛdɛ. Cu mɛ mɔth mɔth käp. Kuɔ̱ŋ ni kɛ piny ti diaal ɛ kumɛ jäk ni baŋ tet ku rot. Ji̱n ŋäc ji̱ nya juɔk kä ŋäc ji̱ ŋä. You know me what I'm going through here. Ŋäc ji̱ ɣä gua guam. Yeah, yeah. Ŋa̱c jɛ, ŋa̱c jɛ, ŋa̱c jɛ. Kä jɛn. Ɛ mi cäŋ thil.